Gabe, gabe, Amang. Naeng manortor ma hami bona hasuhuton. Andorang so hujalo hami gondang nami di parmusik nami, alualuhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata, sitompa nasa na adong. Gabe ma jala horas amang pargonsi nami. Alualuhon damang ma tu Boraspati dohot habonaran ni huta on. Gabe ma jala horas. Saonnari mulaon nami ma gondang nami. Jongjong do hami dison saluhutna bona hasuhuton, sisada hasuhuton di pogu ni alaman, na marampang na marjual, panjaloan ni sangap dohot tu. Rinding hami jongjong di antaran na baidang, alaman na bolak on, asa antar panggabean parhorasan di hami bona hasuhuton tininggalhon ni inanami na sarimatua on. Parmusik nami, baen ma gondang mulamula i. Gabe ma jala horas, nunga dibaen damang gondang mulamula i. Paihuthon damang ma gondang sombasomba i dohot gondang somba i. Asa marsomba hami tu Amanta na martua Debata. Anggiat tiur ulaonta on, dao ampak bingkolang. Asa rintar songon bonang ni galang, tiur songon rondang ni bulan di ulaonta sadari on. Asa laos sombasomba hami raja dohot na liat na lolo. Anggiat satahi saoloan hita di na mangulahon ulaonta sadari on. Baen damang ma gondang somba i. Gabe ma jala horas di pargonsi nami. Molo gondang hasuhuton on sebaikna, na sebenarna, boi do hita pitu gondangta. Alai dos ma rohanta. Sesuai do arahan ni gugus Covid na bodari, asa boi tepat waktu. Tung pe ndang singkop pitu, naung singkop ma i. Satu. Gabe jala horas, pargonsi nami, parmusik nami. Baen damang ma gondang sian papaga na lomak i. Anggiat lomak panggabean, sinur pinahan di bara, gabe na niula di juma. Laos paihuthon damang ma gondang pasupasu i. Anggiat mamasumasu Amanta na martua Debata di hami bona hasuhuton, tu tambana angka hagabeon, hatuaon dohot las ni roha, tamba ni naung hujalo hami. Di tamba ni i, gondang nami annon, songon na hudok siningki, ndang pola pitu, ala sesuai dohot waktu. Paihut damang ma gondang saudara i, asa marsaudara sude pomparan tininggalhon ni inanami na niholongan on. Suang songon i sude hami bona hasuhuton i. Laos ihuthon damang ma, pasada damang tusi gondang siuksiuk i, asa masisiuksiukan hami bona hasuhuton na marhahamaranggi. Asa anggiat songon na nidok ni natuatua, asa binahen ni Siombing di bongkak ni Tarabunga, tu sanggar ma i antong amporik, tu lubang ma satua. Sinur ma antong na pinahan di bara, gabe na nianu ulaon ni hua. Simbur magodang ma angka dakdanak songon ulluson hurahura. Songon i ma nang na matua, pekpek sarumatua. Horas ma na di pangarantoan nang angka na di tinggal di huta. Baen damang ma asa laos mangaliat hami, mangaliat hita tolu hali. Baen damang ma. Songon na tadok nangkaningan. Naung singkop ma sude tortor hasuhuton i sesuai dohot partingkian. Sada ma rohanta ate. Maksudhu, dos rohanta. Ala nunga dison borunta, tapasahat partingkian on tu nasida, rap manjalo hasahatan ma inna on. Boha rohanta? Denggan do i. Ai do tong so pasahat do. Jadi songon i ma, angka ito lae. Rap jongjong hita dison. Hamu gelleng nami dohot hami hulahulamuna. Ba, hupasahat hami ma partingkian on, asa pinta hamu gondangmuna. Sidok boti. Jadi songon i ma, Bang. Ala dison do abang, abang ma maminta gondangta. Loloan da sarimatua. Raja nami, Raja Lubis, son do hami nuaeng, helamu, borumu, rap dohot angka beremuna. Raja nami, tulang, angka ompung, tung songon dia pe annon, tortor hami, hami anakkonmuna, mauliate ma, las ihut ma annon, ro do hami manombanomba hamu raja nami. I ma pangidoan nami, pangido hami tu halak amang. Boha damang. Andorang so hupangido hami gondang nami. Dison ma hami annon ro manombanomba hamu, raja ni hulahula nami. Gabe, gabe. Mauliate. Amang na malo nami. Ala na mangihuthon tortor ni hulahula nami on do hami. Asa ro jo hami manombanomba raja ni hulahula na las on ma tortor nami. Baen damang ma jo na hombar tusi. Amanta na martua Debata, tu angka ari na mangihut on, di laenami, ibotonami, bere ibeberenami sasudena, lam ditamba Debata ma basabasana di hamuna, asa nang tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma dapotan angka pansamotan, asa adong singkat ni naung pinasahatmuna tu hami hulahulamuna. Jadi basa ma Debata, asa jongjong di uluan, manatap datak, tampahan. Tibuk-tibuk di hamu ianakhonnami, jumpang na niluluan, jomuk dapot na jinalahan. Angka lae, ito, sesuai do aturanna, anggo unang na terbatas sai baen tingki, na ro do hami angka lae ito manabei-nabei hamu. Alai pos ma rohanami sian tu sangkap di tingki, ba di na ro hami, hamu manomba-nomba hami nangkaningan. Laos i ma sabe-sabe tu hamu, molo uli angka roha ni laengku dohot ibotongku. Boha angka lae ito? Gabe rajanami, mauliate. Uli do rohamu angka ito? Gabe rajanami. Jadi gabe ma jala horas di hamu parmusiknami. Nunga singkop tortornami, tortor hasuhuton. Saonari pe baen ma gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan i. Dohot pangaritari. Dohot pangaritari. Ihur, ihur. Boru, boru Panahui, Sinaga, Sinaga do ra sijaloon. Panahui. Gas partingkian on di hasuhuton bolon, dison huhut hami udur di hita na mardongan tubu, pinompar ni ompunta si Raja i Borboran, laos songon i di anggi dolinta, pinompar ni Limbong Mulana Sagala dohot Silau Raja. Jadi marhitehon ni isi, di sada dohot di dos ni rohanta, pinompar ni ompunta Guru Tatea Bulan, mangihut ma ison dohot di angka diborunta, laos songon i ibebere dohot ibeberenta. Di na marhitehon parmonding ni angkang di ari nantoari i, i ma di ari sadari on, na mangulahon ma hita di ulaon sarimatua ni angkang on. Di bagasanna i, ia na marpangidoan hita tu Tuhanta, asa dilean di hita hatiuron ni angka ni pingkiran, laos songon i di bagasan ulaon na taulahon di bagasan di ari sadari on, huhut tu ari na mangihut, asa sai tong ma Tuhan di na mangaramoti hita saluhutna, lumobi ma di hamu saluhutna di hasuhuton bolon. Jadi di bagasanna i, molo di angka sidohonon, tutu do i lumobi ma di abangnami ompung ni si Noila. Memang di piga-piga ari na lewat, tangkas do nidokkon tu angkang on, ai bohana ma angkang, ningon do tu ompung ni si Noila boru. Alai hatana na mandokkon, tenang ma ho anggi ah. Pala 2 bulan nai sonang nama hita, boi nama huallangi sasude, inna imana do mangalusina. Hape on ma haroa na idokkonna. Jadi di bagasanna i, terkhusus ma di abangnami dohot di anakkonnami dohot di borunami laos di pahompunami. Memang molo di hangoluan, toho do tabereng, molo di na marsahit, godang do na marsahit, alai ndang pintor parjolo i jolo Tuhan. Alai godang do na sehat, di bagasan hasehatonna pintor tompu ijalo Tuhan. Alai marhitehon ni i, asa hita do na pasahathon dirinta tu Tuhan, laos di bagasanna i, huhut di bagasan ni parhiteonta di bagasan maragama, asa na pos do rohanami sian dongan tubum di hita pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan, lumobi ma di hami na mangkatai saonnari, i ma pinompar ni ompunta si Raja i Borboran. Jadi di bagasanna i, ipanadingkon ni angkang on Ompu Noila boru on, asa diparsangapi Tuhan, asa tinggal ma sangapna, tinggal hagabeonna, mangihuthon di saluhutna lumobi ma di pinomparna. Tu hami songon na mardongan tubu, borbor marsiaran, na i marata, boru, bere dohot ibebere. Dison adong do dipatupa hami songon ganti ni boras pir sian hami dongan tubu, borum, berem. Asa songon na nidokkon ni na matua ma dohonon nami. Hodong les ni ruma. Asa sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Otik so sadia pe on na boi tarpatupa hami sian hami dongan tubu, boru dohot bere. Batu godangna ma pinasuna. Mauliate. Tu anggi doli nami, Limbong Mulana. Anggimuna ndang pola ganjang be. Holan hata sidohonon tu omaktua on, hami atas nama na i marata, songon i dohot borbor marsada. Selamat jalan ma di ho omaktua. Sai sonang ma ho di tangan siamun ni Tuhan i. Sehat ma sude angka na tininggalmu, angka pinomparmu. Songon i dohot bapatua on. Songon i dohot di bapatua nami dison. Dison tutu jongjong hami bapatua, gomos do dipangido hami tamiang tu Tuhan i bapatua. Asa ganjang ma umur sehat tu bapatua, asa adong pature-tureon ni on angka anggingkon. Molo tu angka anggingku na bodari, holan na patangkashon do, ingkon dos ma rohamuna di pudian ni inongta on da, asa ganjang umur ni bapa. Ndang ala ni sibahenon songon na ipatangkas nami na bodari. Holan manunggul-nungguli pe hamu asa ganjang umurna da bapa da. Tung songon i pe saotik hata sian ahu, mauliate ma. Asa hupasahat hami songon siboaboan nami tu bona hasuhuton. Baen ma gondang na hombar tusi. Laos on ma siuk-siuk di hita na mardongan tubu. Partingkian tapake. Gabe jala horas. Laos disi ma tapasahat sipasahatonta on. Olo. Jadi, asa ihut di paniaran. Ai nang da, i jolo hamu, ise do? Asa da baen. Tambai, lean tu gondangta. Nunga. Sahali hita mangaliat, baen ma amang, pande nami. sian hami. Bapanami, bapanami, bapa udanami, songon i tuanami, inang udanami, dohot sude tahe na ro nuaeng dison, punguan Naimarata dohot Borbor Marsada. Nunga saluhutna hamuna, nang so sada-sada dope hugoari. I ma pomparan ni ompunta si Raja Borbor, lipong mulana Sagala Raja dohot Silau Raja. Mansai las rohanami sian hami hasuhuton. Tung renta hamu amang ro patuduhon holong, i ma di partuat ni inang udanami di tingki on. Habis acara on, di hamuna mangarade ma pariban nami Simanullang, dongan tubu nami, Kudadiri, Amanta Debata ma na pasahathon di hamuna singkat ni marlipat ganda. Bagot na marhalto ma i di agatan di robean. Horas ma hamuna pasahathon tu hami jala tu gandana di hamuna na mangalean. Songon i ma hatanami sian hasuhuton, mauliate. Laos pande nami, ala nunga singkop tortor nami, baen damang ma gondang sitio-tio, laos padomu ma tu hasahatan. Hujou hami pariban nami Simanullang, Kudadiri, Siahaan, Aritonang. Ro ma hamu angka pariban. Jolo, jolo. Iya. anggiat basa i ala asi dohot holong ni rohana do diiringiring hita satonga di bagasta be mandapothon namborunta dohot amangborunta saluhutna. Jumolo hudok hami mauliate tu Amanta Debata ala sada do rohanta, bolunami, berenami saluhutna. On do las ni roha mamereng hamu angka boru, boi renta hita di bagasan sadari on di parnangkok ni mata ni ari. Hamuna i ma naung matua dolok, naung bostang do i ma namborunami naung sari matua. Amangboru Lubis, dison hami nuaeng angka hulahulam saluhutna, huboan hami do dohot angka tulangnami saluhutna dohot angka paribanmu. Tarsingot eme na marlundu na boan hami. Anggiat ma antong marlundu panggabean, marlundu parhorasan di pudian ni namborunami na sari matua on. Gabe rajanami. Suang songon i ma sipir ni tondi, asa pir ma pongki bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimuna, lujuluju ma angka dalan ni pangomoan. Ima tutu rajanami. Songon i ma songon sian hami angka amangboru, sian hami hulahulamuna, Aritonang dohot boru bere, alai pasahat hami partingkian tu borunami jo. Boru bere, dos ma rohamuna amang. Gabe. Parjolo hupajongjong saotik jojoranna ate. Annon laengku tambahen on da, laengku. Ingkon dapotan angka ibotom manang na namborum manang na ise pe na hombar tusi. Lima berengku. Dapotan sada be. Antar songon on raja i, didok asa humatop mangejar waktu hita. Digoari raja i asa pintor ro tu jolo langsung. Asa hatop. Ndang dope sonari ahana. Paboahon dope on. Annon songon i ma, ndang pola musik mardalan ingkon. Pola digorahan parjolo, terurut gabe, annon i do. Gabe. Asa dapot jo bilangan. Gabe, raja. Mauliate. Lima. Jadi berengku Sinuela pahompu sada, pahompungku sada, Parbatam. Jadi iboto ni laengku, bege hamu jo da manang na parjojoran sadia pe parjolo na hudokkon on. Parsaut dohot dia dope na gabe so huingot be, nangkin nga huingot be sude. Di rohangku, diboto hamu do manang boha hita bona hasuhuton. Hombar pang. Unang pola sayang di na mangkatai, di rohangku. Hurang pas, hulala. Jadi songon i ma pangidoan tu hamuna. Oke, oke, Sipito. Oke. Setia, masuk. Asa tarbege. Dung muse. Pahompungku. Asa tarbege to. Tarbege no, di na manang tarbege na marmusik. Ndang tarbege no. Habis i pahompungku Parbatam. Boru. Masuk ko, Sinaga. Sinaga. Pahompu sian boru. Pahompu. Olo, pahompu sian boru. Tubum. Non. Non. Nga, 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 nga. Piga, iboto ni lae on. Masuk. Ise dope? Baik, hamu ma jo, hamu ma atur parjolo. Olo. Jadi hamu ma manggoraon, amangboru. Jadi huulahi mandokkon pangido tu hamu, hahangginami. Masibotoan do hita di partording ni partubunta. Unang pola sai Ompung Simela manggoari. Songon i ma pangidoan. Ise, Parpakabaru. Torcok hamu ma. Gorahi hamu ma, amangboru. Torus ma, amangboru. Dua nai. Dua nai, atur hamu ma. Dua nai, atur hamu ma. Parsaut. Ma. Dua nai, dua nai, baen hamu. Parsautmuna. Jadi songon on di hamu borungku saluhutna. Ompu Baginda, bege jo ahu mangkatai. Dohot angka borungku, ompung i si Nandollis dohot sude ma hamu borungku dison. Tarsongon i ma, ala songon i dope panjaloonta tu angka raja ni hulahula i. Molo hulahula i nian, tung uli do rohana sude hita diulosi. Alai molo tung pe na annon angka boru hasian, asa dapot sude isina, ba tu bere ma jo sada parsagongon ma tu sude berengku manang ise pe na manjalo baru tu parsautan on ate. I do. Ia. I do, i do. Atur hamu ma, amangboru. Idia, laengku, Sitanjung. Ro jo. Ulaon on. Manang na ho hape. Gabe. Sian disi rohanami do pasahathon tu ho. Ala ho parsaut pature. Sama-sama parsaut ma pasahathon. Nuaeng pe pasahat ma ulos tu ho. Gabe jala horas rajanami. Mauliate ma di hamuna raja ni hulahulanami. Paita jo, oh, pasahat pe na. Dison adong tinggal songon anak ni surat, Bapa. Molo langkam ndang itanda ho i, adong tinggal songon anak ni surat. Olo. Parnahornop dohot sian Ompu Palan, sahat tu anakkonna, masuk hamu tu jolo. Mandokkon, unang pola sai imana nian, hamu pe iboto hamu ndang paraen na rohangku. Apalagi Nga gabe, nga gabe, torang. Gabe ma jala horas angka amangboru. Ulos torop dambu na boi pasahatonnami tu hamuna saluhutna, pomparan ni angka namborunami on. Boi do tutu songon ulos mora ibuat hami, asa mora rejeki ro tu tingki naeng ro. Dohononnami ma songon hata tua na mandokkon, asa sititi ma na somba, golang-golang pangarahutna. Manang songon dia pe rambu ni ulos na pasahat hami tu hamuna, Tuhanta ma manggohi pasupasuna. Sidok boti ma hami, pasahat hami ma tu borunami. Asa jolo sada-sada do. Ate, santabi angka tulang, ate, jolo sae jo sian hami ate. Hamu pe na mardalan do angka ua. Asa sae sian hami singkop. Asa singkop na uli, singkop na denggan. Baen amang asa mardalan ulos holong. Baen jo na partusi. Baen amang. Gok pasupasu di hami. Baen. Lanjut, lanjut. Jadi songon i ma sian hami, songon ulos holong. Di na masuk hamu angka na mambahen hata na uli, i ma tu pariban nami dison, digorahon hamu do hami ihut di pudimuna. Tutu ma tutu na margelleng on hamu di hami angka beremuna, ibeberemuna dohot borumuna. Jadi hami pe dison do pariban, rap udur do hulahulanta dison. Molo hata ni hulahulanta nangkaning nga tung bagak mansai uli pasahathon nion ompung isi ni boru on asa dijalo Tuhanta tu lumbung hasonangan saleleng lelengna, asa boi hita pajumpang di ari-ari marsogot di bahenon ni Tuhan i, nang hamu pe nang hita saluhutna hipas ma ditinggalhon annon dung tapasahat tu pariari satongkin i, hita saluhutna hipas hita na mangula siulaonta, lumobi angka na mangulahon adat sian on tu joloan on. Tung otik so sadia pe annon na boi tarpasahat hami sian paribanmu, angka ibotom, nang angka borunta pe saluhutna, nang inangudanta dison, pasti ditambai annon otik na pandohanku. Sai anggiat ma i bage silas ni roha ma i di pamatangmuna, ba singkatna i sai marganda ma bahenon ni Tuhan i tu hami marsogot tu haduan, asa songon hata ni natuatua ma dohonon nami, sititi ma sihompa, golanggolang pangarahutna, tung otik sadia pe i sai godang ma di hamu suhut pinasuna. Songon i ma hata sian ahu parjolo, paribanmu asa tambai paribanku muse, angka sanompung hita. Niba rupani Ompung Noel. Hami sian tubu ni hulahulanta Aritonang, boru, bere, ibebere, ro di bagasan tingki on pasahathon na sisada sitaonon do hita, pasahathon turut berdukacita di Ompung Noel, suang songon i nang di anakkon nami saluhutna. Abanganda, tung pe holan na patuduhon bohi hami tuson di haroro nami. Ala sibaenon na suada. Las ma roham disi, dida ho do ra rempana hita boru ni hulahulanta tulangta Aritonang. Rap mengkel marlas ni roha. Jadi dihilala roha nami do tu ari na mangihut di pudian ni Ompung Noel boru on, di sasude angka tubuna, ingkon mandapot parsaulian do tu angka ari na mangihut. Jadi pos roha nami di saluhutna keluarga, so tung unang pola be sai tarilu hita, tapaborhat ma ibana mangadophon Tuhanna, asa pasupasu i dapot hita tu angka ari mangihut. Tung songon i pe hata na jempek sian hami angka anggimu, ba las ma roham disi, mauliate ma di hita saluhutna. Ala naeng pasahathon sipasahaton nami ma hami tu abang nami on dison, baen ma jo musik na hombar tusi. Dison ro hami tulangmuna, tulang rorobot sian marga Siregar mangihuthon hulahulamuna marga Aritonang. Amangboru, di bagasan tingki on na tong do dohot hami marhabot ni roha. I ma di parngalap ni Tuhanta di berenami on. Jadi di siala ni i amangboru, di hamu saluhutna keluarga Lubis, sai anggiat ma tumibu tarapul rohamuna tu joloan ni ari on. Jadi di siala ni i amangboru, dison hami tulangmu ro dohot angka nantulangmu. Tarsingot tu huti-huti ni nantulangmu nangkiningan songon eme na olo marlundu. Marlundu ma antong panggabean parhorasan tu hamuna tu joloan ni ari on di pudian ni berenami on. Songon i dohot parbue pir. Pir ma pongki, bahul-bahul ma pansamotan. Pir ma antong tondimuna, sai jomuk-jomuk ma angka pangomoan. Emma tutu. Jadi amangboru, hami ro dison mamboan pasu-pasu na sian Tuhanta i. Jala adong do huboan hami parhitean ni pasu-pasu na sian Tuhan i, i ma berupa ulos di tradisi ni hita halak Batak. Jadi amangboru, sai anggiat ma disahaphon Tuhanta tu hamu saluhutna pasu-pasuna i tu joloan ni ari on. Asa sai anggiat siganjang umur di angka tinadingkon ni berenami on tu joloan ni ari on. Jadi amangboru, songon ulos na huboan hami, opat ma sesuai dos ni rohanta na bodari sian tonggo raja. Jadi di bagasan rohanami nian sada ma on tu pahompunami. Parsangko ma tu pahompunami baoa. Nah, baru tu sian anak. Masuk muse tu pahompu sian boru. Jadi songon i ma amangboru, songon ulos sai torop rambu, ulos na ganjang. Gabe, gabe tulang. Sai torop ma tutu pinompar ni angka tinadingan ni namborunami on, jala siganjang umur tumpahon ni Ompunta na martua Debata. Jadi dison pe songon hata ni situa marturunnami, dipantikkon hujur ma i di julu ni tapian. Di pudian ni namborunami on, tu dia tong angka pinomparna mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Simonang-monang ma, hupasahat hami ma tu dongan sapanganan boru si marga Sihombing. Na uli ma lae, molo tung pe sahatan na lagi merek do. Gabe. Jadi molo hami laengku, hata ni marga Sihombing on na huhatahon, ai marlae do hita. Tong do lungun roha parlaon ni ito on. Jala au, na ro hami na masa hae tuson. Hirim rohangku ingkon malum sahit ni ito on. Malum de, na rohangku do. Hape songon i ma haroa partingkian. Molo sian mulai saut ho lae tu ito on, anggo sangkapta dohot sangkapmu, sangkap ni angka hulahula sude, ingkon pengpeng saur matua do. Alai nang pe ditahi jolma inna, roha ni Tuhan i do na saut. Jadi molo songon hami, au mandokkon laengku, ditambai Tuhan i ma di ho hahipason dohot ganjang ni umur. Lumobi di ni on, di angka bere on, sai dapotan pansarian na lomak ma on, tu bisukna, tu pengpeng ma saur matua. Jadi pagomoshon ho do i martamiang tu Tuhan i, pasahat ma dirim, laengku, martamiang tu Tuhan i, asa anggiat tung ganjang umurmu boi sude mangaturhon ni on angka bere on. Tu angka tingki na naeng ro manang na di dia pe bere on, sai angka siganjang umur ma on tiur pansarianna tu ari na mangihut on. Ba, songon ni natuatua, asa ganjang aek ni bondar, bagas aek ni sumur. Di sude pinomparmon, laengku, sai siganjang umur ma tu joloan ni ari on. Emma tutu. Asa balintang pagabe ma na tinabotabo an. Arimu ma gabe horas, asal ma denggan hamu na marhahamaranggi masipaolooloan. Emma tutu. Jadi dison ulos sitorop rambu, ulos panggabean, anggiat dapot ho laengku angka panggabean parhorasan dohot tiur ni pansarian di pinomparmon tu ari na mangihut on. Ba, songon i nangkaningan pardalanan ni ulos sitorop rambu, ba, songon sian Siregar, ba tong ma songon i sian marga Sihombing. Sada ma parpunguan tu pahompu sude, pahompu sian anak dohot pahompu sian boru. Eta, mardalan hamu. Ayo, mana? Noela. Ayolah, ayolah, nang. Perwakilan. Ayo. Mari, mari. Cepat. Ayo, ayo. Oh, ini, nyon, asa rap jo. Nyon, paima jo. Paima jo. Oke, asa rap. Oh, ma. Oh, iyo, Pung. Iyo, Pung. Ayo. Oke. Jadi songon i ma. Tung songon i pe ulos panggabe, suri sugir ganjang, ganjang ma barita gabe, ganjang ma barita horas dison laengku, di angka pinompar on tu ari na mangihut on pasupasuon ni Tuhanta ate. Hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pudung agia so jadi padia, ndang sundat uhum tung pe sijamaon ni tangan na so sadia. Rajanami, atur hamu ma barisanmuna, asa ro hami raja mandapothon raja i. Songon i ma pangidoan sian hami anakkonmuna. Gabe jala horas, tatur ma jolo saotik jo, tamba jolo, tamba jolo. Iya, oke. Di hita hasuhuton. Baen ma, baen ma. Asa tamba mangarade ma. Jadi, pandenami, parmusiknami, naeng borhat ma hami manomba-nomba, maniuk-niuk hula-hulanami, raja i Ompu Sunggu dohot sude ma rombongan. Baen ma na hombar tusi jala na jumaribar. mandokkon, asa balga inna, balga ma inna tiang ruma, umbalga ma tiang sopo. Nunga gabe namboru nami saluhutna, sai umgabean ma hamu ianakkonna na poso. Amangboru, di na singkat na pinasahatmuna, asa urat ni parumparum, siganda sada, siganda dua. Singkat di na pinasahatmuna, na sada gabe tolu, na tolu gabe 16. Songon i ma di hamuna saluhutna, asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean. Nunga dipasahat hamu angka adat na hombar partuaon ni i ma namboru nami, sahat ma panggabean jala tu parhorasan. Songon i ma sian hami angka amangboru. Ba, amangboru, andorang so sahat tu hasahatanna. Sesuai sa damang sijanji ulos padomu tu hasahatan. Baen ma. Sada, dua, tolu. Horas, horas. Pus, Lumban Tobing dohot Aritonang. Mauliate ma tingki tu. Jolo sahali songon tulang pamupus hami, molo tung songon on pe di haroro nami, manggohi ulaon adat sarimatua ni namboru nami. Tongka molo adong angka tois ni roha, partingkian do na mangaturhon, tarlumobi di angka na masa on. Asa di ulaon sarimatua, diboan hami do eme na olo marlundu. Dalan nami ma martangiang tu adopan ni Tuhanta Debata. Anggiat marlundu hajolmaon panggabean, mandongani parhorasan hahipason di hamu saluhutna angka gelleng nami. Laos songon i ma nang boras pir, dalan ni tangiang nami tu adopan ni Tuhanta Debata. Pir ma pangki bahulbahul pansalongan, pir ma tondi lajulaju jumoksumok pangomoan, songon i nang panggabean. Songon i ma jolo hata huhuasi di parjongjong nami di ombas on, manggohi hata nami hasasaor ni marga Lumban Tobing. Gabe. Aritonang di partingkian on, langsung ma hupasahat tu partarutung. Gabe, gabe. Dison ro do hami tulang Tobing di parmonding i iboto niba on. Jadi nuaeng rap do Aritonang do hami ro. Sai Tuhanta ma na mangaramoti hita on sude. Jadi ala memang dison do huboan hami parsinabung ba. Parsinabung ma dok hami. Nga be, jadi sada ma hatanta ate, Bapa. Jolo selesai ma jolo sian hami ate. Annon hupataripat hami partingkian tu hamu. Jadi songon on ma amangboru, Raja Lubis. Di ulaon adat di bagas sadari on, na boi huparade hami, huboan hami ulos na ganjang sitorop rambu, anggiat ma marbarita na ganjang i, marbarita gabe. Gabe tulang. Tumpahon ni Tuhanta Debata tu angka ari na mangihut on. Godangna on sian Lumban Tobing ma jolo on. Olo tulang. Molo sian Aritonang hulean hami pe annon tingki. Gabe tulang. Godangna 15 lembar. 15, asa marade hita annon da. Jadi parsorringna songon on, molo adong annon angka na hurang, masipauneunea hita, masipatureaturean. Opat ma pahompunami tubu ni halak Silubis on. Olo, tulang. Bawa. Olo, tulang. Ganup ma sada be, sada berenami boru. Olo, tulang. Parsanggoman ma tu pahompu sian anak, las i ma siboan goar. Gabe, tulang. Parsanggoman ma sada tu pahompu sian boru. Olo, tulang. Jadi tu na marhahamaranggi halak on dua. Olo, tulang. Tor mangarade hamu annon da. Tu ibo. Nunga sada ma iboto ni halak on nangkin ate. Isok hamu ito, ini Raja Lubis. Sinaga, Sinaga, Sinaga. Tu jolo hamu sahalak. Annon pe hagogok ni hata hasasahat ni ulos. Nga santabi da angka lae, molo tung angka gellengmi jo hupajolo hami. Gabe, tulang. Angka tua ate. Masa boru. Iya. Tulang. Jadi na berikut hahaanggi ni halak Silubis ma dua. Tor tu jolo ma jo hamu. Dua, dua halak. Sian na ise? Anggi ni abang on, anggina. Iya. Naek dia. Dua. Dua. Iya. Oh, halak on sada, sada da. Nunga be tulang, tu dia ma muse tulang. Jadi iboto ni halak Silubis lima. Angka na boru, tu jolo ma hamu. Masa bete. Jadi raja i ma raja di jolo na patureture ulaonta on. Anggo ra langsung nama. Baen uda. Jadi Amangboru. Aritonang. Songon i ma jo huroha partingkian ate amangboru. Na boi tarpatupa hami sian angka tulangmon da. Tung las ma rohamuna manjalo anggiat ma marhite tangiangnami pomparan ni on. Angka hamu saluhutna, lumobi angka bere on, angka sahap sude angka na uli na denggan tu na denggan. Jadi on pe na dua, jadi dilala rohanami ba na pantas tor ma tu jolo. Son ma hamu. Nga gok inang. Jadi hagogok ni na uli, hagogok na denggan. Dung sahat ulos sangkot di hamu saluhutna angka bubus ni tondinami. Dohononnami ma songon pandok ni na matua sian hami Tarutung. Asa solu ni Ajibata nibaritahon ma tong i tu Pagar Sinondi. Saluhut angka pasupasu ni amanta raja inanta soripada mangalehon ma Tuhanta Debata, margomgom antong angka tondi. Simonang-monang, gabe jala horas. Rajanami. Ate na naung dohonon tu hami amangboru. Gabe jala horas di hamu raja ni hulahulanami, hulahula Mamuhus dohot raja i Lumban Tobing dohot Aritonang. Mansai gok las ni rohanami rajanami, diparbue pir eme na marlundun na pinasahat ni raja i tu ianakkonmu apara di bos on, asa pir pongki bahulbahul pasal songon dok ni raja i. Ba, suang songon i ma eme na marlundu, marlundu ma panggabean parhorasan di hami ianakkonmu, tamba ni naung adong i. Marga sian i dope dipasahat raja i do ulos na ganjang sitorop rambu. Ganjang ma rajanami barita horas, ganjang barita gabe di hami anakmu tu ariari na sidalanonnami. Rajanami, di pangido rohanami, ro do hami mandok raja i. Manomba-nomba raja i, hata ni natuatua na mandok, ndang sundat pudun age so sangkot palia, ndang sundat uhum rajanami age pe sijamaon ni tangan na so sadia. Mangarade ma raja i asa hujalo hami gondangta. Gabe. Songon i ma parmusiknami. Naeng ro ma hami maniupniup, manombanomba hulahulanami, tulangnami Lumban Tobing dohot Aritonang. Baen na riburibu i. rajanami. Jala nunga dipasahat ho songon na tahatai na bodari, gok ma las ni roha di hami disi. Gabe, rajanami. Ndang adong tiha-tiha. Las songon i ma di haroromuna, di na ro hamu marsomba tu hami angka tulangmuna. Songon pandok ni na matua, nihutur dangka-dangka, mardekdehan ebeng-ebeng. Gabe. Ro hamu marsomba, gok tangannami marisi hebeng. Las ma rohanami disi, dioloi Tuhan ma nian nang tamiangnami. Asa anggiat tu angka ari na mangihut on, jengkar-jengkar hamu, jogi-jogi. Topaon ni Tuhanta jala diparorot ngolumuna. Anggiat ma tarida hata ni na matua siganda sigandua, urat ni podom-podom. Na uli na denggan na pinatupamuna i tu hami, dibaloshon Tuhan antong i, na sada gabe dua, na opat gabe. Ima tutu, rajanami. Sidok boti ma di las ni rohanami. Gabe. Di hamu saluhutna gellengnami, Tuhanta ma na mandongani hamu. Ima tutu, rajanami. Antong on na malonami. Husimpuli hami ma acara tortornami di ombas on. Hata ni na matua huingot hami, tinahu aek na tio, las binahen i tu panuhatan. Baen amang sitio-tio, dapothon ma tu hasahatan. Gabe ma jala horas.